uyayithuta ngaswanda zwawe fungo leri na manda manje kana tianga mufuma kati wa butani uyadifaterandu watsili uyayithuta una maithene nga hoyi mulomo wawe hoyi onenga udola red lips wanaka mara wamba zwinyatisa umunna una mafungo asambiwi achibudziwa hava ndiva munna hava ababambedziwi na imwe goloyi bari goloyi ulubilo la goloyi azifani zimwe zishimisa patrol 95 zimwe ndi 93 zimwe ndi diesel una mathi asambiwi uchibambedziwa munna na mumwe ngori ndu ya kwasheya musa chikotondo chena tsimuni awana dzembelisa shumi ngori una mathi amba anaba munna musa bachumbulo chena tsimuni bane ndu yambo di kwasheya aba munna barali aba una shopile bachira kalo ngauri hapa una mtu na mtiasi na shopi kama mwe mashopera chira kawo roirwa na matsini limwe shopile mwachira kalo ofi mufunzi wa pongwe mwachira ka shopi hapa afibombe batapata hapa mara ndi shopi Sino haba munna nabone bana shopile bachira kalo bakaba bakati bachitsura ka shopile ne bana tsina afichisa fuki basazi Sino mwana wa miyanga haba bahumutse we wa shopi musibatura mbinganoni bari bangatumbura shopile ne bani humutse wa bahumera kalo Goribolisha abachachira mashopine aba munna ndingazoba munna ngaba muchiyasa nerezi masase